April ni 13 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel a ra ngaitu le thazaang kan petu Chinmi nan umnak cio nan dam lai tiah ka ruah. Le tu zanlei kan ruah dingmi he pakhatnak phun in kan zoh te dingmi cu nizan Mindat khuapi bomb thlak or nizan tini bomb thlak kong kha kan rak chim cang. E kan chim cang nain a thimi zat le hliamtuarmi kha minung lei kam in update kan rak tuah kho lo i kan rak langhter kho lo. Le tu zanlei ah hin Mindat khuapi sac ralhrang nih bomb a thlakmi kong he pehtlai a thimi le a hliam a tuarmi le inn a rawkmi pawl kha kan theih khawh tawk langhter khawh kan i zuam te lai. Cun mipi ralkap nih sac ralhrang sakhan a thar in tam tuk an lak ṭhan timi thawngpang kan theih i Min Aung Hlaing rian a chongtu Ye Win Oo nih General Ye Win Oo nih a van tlaih bak in ralbawi van ṭuan bak in sac ralhrang pawl an sakhan an sungmi tete kha van tam pa timi ka thawngpang kan theih. Ka kong he pehtlai i tanglei ah kan van langhter te lai. Cun Trump nih Iran kah ṭhan a tim. Hlei ah oil ti diesel ti pawl yinan ti pawl phihpiak dih tilawng vialte kal kho lo ding ka phih dih lai tiah thawng a thanh. Cun Trump nih Taluk zong ralring a pek cang timi kha thawngpang kan theih i thil sining kan zoh te hna lai. A donghnak ah Malaysia kal ai thawmi Chin pa pakhat motor chung motor chungah thi timi kha thawngpang chia kan theih i lung a rawk ngaingai. Kan ram a ṭhat lo ruangah hi bantukin kan kan Chin mino tampi miphun dang ram ah an lu an phum, an nunnak liam timi thawngpang theih tikah mino lai kam in cang e a chia zeiti ti awk a ṭha hlei lo Pathian nih zeiti dah khua kan khan piak timi tu hmailei cuan in kal i nun kan hau ko timi kha van chim chih ka duh. A si ahcun thawngpang chung kan luh hlan ah atu tiang kan YouTube channel subscribe tuahnak in thazaang na kan pek rih lo ahcun subscribe tuahnak thazaang kan pe ve ding kan sawm hna. Alright, a si ahcun pakhatnak ka lut hna lai. Mindat ah bomb a thlak timi thawngpang kha online chung zong ah van linsa ngai i Chin mipi tampi nih nan hmu nan theih. Kha kong he pehtlai in minung tampi nih a thimi le hliam a tuarmi zat kha an van langhter kho lo i tuzan lei ah keimah The Chinland Information nih update thar kan thei kan ngeimi le media dang zong nih update thar an tuahmi kong he pehtlai in ka van fiangter ṭhan lai. Mindat peng ah nizan nizan tini zan ah sac ralhrang nih bomb lungriat a thlak i mah bomb bomb lungriat thlaknak ah motor pali le inn 24 leng a rawk timi kha thawng kan rak thanh cang. Motor 24 le inn 24 le motor pali leng cu a rawk i a kang dih. Mipi lei tu a thimi le hliamtuar kha update kan rak tuah rih lo. Le tuzan lei ah va langhter chih ka duhmi cu cu Mindat ah bomb a thlaknak in inn le motor lawng rawk lo in mipi lei in pakhat nunnak a liam timi kha official tein ṭha tein thawngpang kan theih cang. Phungning tein thawng an thanh cang. Cun hliam a tuarmi kha minung pahra leng an si timi thawngpang kan theih. An fak a fakmi a fak ngaingaimi zong an um i cun a fak tuk lomi zong an um. Le Pathian a ṭha bomb bomb bak lungriat a thlak cu maw lungriat leng bak bomb a thlaknak in minung pakhat lawng nunnak a liam i pahra hrawng lawng hliam an tuar timi theih tikah khattelei in cu Pathian a dirkamh hna i a venhim ko hna timi kha va langhter le chim ka duhmi a si. Mindat mipi a ngaihchiatnak zong tuarpi hna usih. Hin kong he pehtlai in tlawmpal The Chinland Information van pe chih ka duhmi cu atu lio Hakha Thantlang lei ah Zack Fighter Way Thul a ra zuang rih lo. Zei ruang dah zuan lo? Falam peng kahdohnak a van fak rih lo ca van dai rihmi si. Falam peng hrawnghrang kahdohnak tuchun ah na kap ṭhan cang rua tiin ka ruah. Le Falam peng kahdohnak van fah in mipi ralkap le an sung an van sung deuh ahcun sac ralhrang nih Hakha peng maw Thantlang peng hi zeitik poah bomb a thlak khomi a si caah mipi fimkhur hna usilaw ralring hna usih timi kha chim ka van duh. Kha bantuk in ka van chim ruangah khan nan lungre thei seh timi kha ka chim duhnak si lo, nan thinphang seh ka ti duhnak si lo. Nan fimkhur a hau, ralring a hau. Cunglei he tanglei he kan ral nih a kan kul caah daithlang lo te um hna usih timi kha van tel chih ka duhmi a si. Alright, a si ahcun dang ah kan lut hna lai. Mipi ralkap nih sac ralhrang sakhan hi an lakmi a tam cang. A zat ngaingai hin cu ka van langhter la lo i atu sac ralhrang nih hruaitu an thlen hnu ah ti ko selaw Min Aung Hlaing le atu Ye Win Oo an thlen hnu ah hin General Ye Min Oo an thlen hnu ah hin mipi ralkap lei nih khua tampi ah sac ralhrang sakhan an lakmi a tam ngai. A dang ka ca hi um ko seh Phakan ah pali bak an van lak colh. Phakan cu MNDA le TNLA nih an rak lakmi an rak lak ciami khua a si. Kha an rak lak ciami khua kha sac ralhrang he remdaihnak an van ser i kahdaihnak an van tuah. Kahdaihnak van tuah hnu ah ralhrang nih control kan ti la cu or ralhrang zong um ve. Cun atu amah ralhrang lila si ve a si ve ko mi MNDAA le TNLA zong nih an um ve. Le KIA Kachin ralkap le ṭangṭi phu hna nih an kah i Phakan zong ah sac ralhrang sakhan pali thar i General Ye Win Oo Min Aung Hlaing changtu nih ralbawi ṭuan hnu i an lak timi ka thawng kan theih. Cu lawng si loin Rakhine ram, Kachin, Karen ram ti pawl zongah cun Naypyidaw peng hiti cun khi Kangaw sorry Mandalay Mandalay le Rangoon lam lam lamcung hei ti pawl maw tlangrawn ah ummi pawl hmunhma sakhan tampi an lak timi kha thawngpang an theih. Le van langhter ka duhmi cu atu tiang ka dirhmun ah li si loin a dikmi a si. Hi kong hi nanmah zong nih thawngpang va hlat chih te law The Chin Information chimmi a dik nan ti ko lai. Cucu zeidah a si ti ahcun sac ralhrang hin tanglei cu an sung ngaingai cang. An sung ngaingai cang i cunglei Zack Fighter Withdraw te nih thazaang tu hi a ṭhawng i Zack Fighter Withdraw nih atu tiang ah a ralkap pawl a back up khawh hna i a bawmh khawh hna caah atu tiang ah sac ralhrang hi zei ralkap thazaang a ummi khi a lo le si le a tak le a ngaingai ti ahcun an sung ngaingai cang. An tlaihmi, an zammi, an thami, ai apmi, ai pemi an tam thluahmah. Le lungdong ding kan si lo timi kha tuzaan le van langhter ka duhmi a si. Zei si poah ah teinak caan cu a nai ko. Kan lung a rual rual lo tu kha biapi. Atu lio kan i Chinram le muang cu nan theih bantuk in mipi le mipi ralkap karlak ah i hmuh thiam lonak tete zong a van um. Le atu hnu zong ah thawngpang a va linsa ding mi kha ka thei cia a si. Kei khual kan tlawn tak hna lai i ni hnih thum cu ka van lang kho ti la lo. Le ka um lo karlak ah thawngpang kha van linsa hoi ti lai i kha pawl kha ka tlun hna ka van phisin te lai. Atu nizan in thawngpang thar tete um i um. Kha pawl kha keimah le kam cu ka langhter rih lai lo. Media dang nih a van langhter rih. A dik ning te an langhter ah cun ka dai te lai. A dik lo ning te an langhter si le a si thil sining kha mipi sinah kan hrilhfiah ṭhan te hna lai. Thawngpang linsa mi la thar tete tlaikhi kong he pehtlai in nan thei dingmi a van tam te lai timi zong kha van chim cia ka duhmi hna si. Anyway guys, nan lungdong hna seh. Pathian nih a ṭha bik lam a kan hruai lai, kan tei ko lai. Kan ral hi an sung cungma ko timi zong kha van chim chih ka duhmi ka duhmi a si. Alright, a dang ka lut hna lai. Trump, Donald Trump, US President nih United States of American President Donald Trump nih Iran a phomh ṭhan lai. Zeitik ah timi amah nih deh a chim rih lo, ni le caan le thla a chim lo, na a ṭhuat lai. Le ka chim ni zan zong ka langhter cang bantuk in Pakistan ah Pakistan Pakistan palai hmang in Iran le US United States of Vice President DJ Vance an tong hna. An tong hna i an buainak bik le remdaihnak an ser kho lo. Zeidah an buainak bik le remdaihnak an ser kho lo ti ahcun US nih Iran nuclear bomb ser phih bak. Nuclear bomb ka ser ti lo na ti ahcun remdaihnak kan ser lai. US nih a ti ve. Cu ve bantukin Iran nih US sinah nuclear bomb sernak ka san i hriamnam thazaang ṭhawnternak ka san lawngah remdaihnak kan ser la ti kha si ve. Le nuclear bomb nih kha tu a buaitermi hna a si. I US zong nih a cohlan lo, Iran zong nih US duhnak a cohlan ve lo i an pahnih in a cohlan ve lo. Le ka zawn van langmi cu zeidah a si ti ahcun kahdohnak pehzulh a si lai. Cu hlan ah ka chim cang bantukin US le Israel nih Iran an kah a dik. Ziah tutiang tei lo kan timi la tei ding in an kap rih lo. An mipi an zoh, an thi lai an phang. Iran mipi a tam tuk an thi lai an rawk lai ti an phang. Iran ralkap zong tam tuk tha an duh hna lo. An hriamnam tu hrawh an i tim. Caan ṭha an pek hna. Nain atu tiang excuse an ngeimi America le Israel nih excuse an ngeimi kha Iran nih zei a rel pek hna lo i Iran cozah a sual chinchin i atutan Pakistan ah tonbiaruahnak an ngeimi zong a cohlan lo caah Donald Trump nih Donald Trump nizan i a holh ve cang. A chimmi cu Iran pehzulh in kan ṭhuat la ti si timhtuahnak a ngei lo cun na tilawng oil zinan ti pawl na kalternak lam vialte ka phih dih lai American lawng nih kan control cang lai ti tiang kha a chim. Le Trump nih hin bia chim sawsawh lo ti hi a fiang. Kahdohnak kha an pehzulh ko lai. A fak chinchin lai cu hlan nakin timi kha tuzan le va langhter chih ka duhmi a si. Minung tampi nih Trump le US le United States of America le Israel nih awl te Iran cu an tei te ko lai timi kha online chung minung tampi nih kan langhter i kan phuan cio. Asinain khakha thil kan ruah ning bantuk a rak kal lo i atu tiang kahdohnak cu an kalpi mi si. Le Israel zong nih hin fak tuk in cu Iran a kap rih lo. Le Israel le US nih Iran an kah lo ahcun Iran nih kha kah thotho ding an rak a si. Atu Iran nih hriamnam tampi a timtuahmi le a sermi pawl khi zeicah a si lo cu Iran, Israel le ke American kahnak ding ca kha dawh Iran nih hriamnam a thup hna i hriamnam pawl a sermi khi si. Le Iran nih a kah hlan ah Israel le US nih an kah ciami kha si. Khakha American mipi an himnak ding ca le American ralkap American ram a himnak ding ca le Israel rampi a himnak ding caah Iran le Israel nih an tuah sorry US le Israel nih Iran an kahmi si timi zong kha tuzang le mipi sinah langhter chih le phuan chih ka duhmi a si. A si ahcun khakha America le Iran le US sorry Israel kong cu van siseh law thawngdang ka lut hna lai. A donghnak Malaysia kal a thawmi Chinpa pakhat motor chung ah a thi timi thawngpang kan theih i hihin thawngzam hna nih an langhter ning tein a rel in ka van rel piak hna lai. Mipi nih nan fian deuh nak ding caah. Malaysia kal ai thawmi Chinram Tidim peng Tuivia khuami paoh lam lamkim kum 19 cu nizan April ni 11 ah khan Thailand ramri a phak ah a citmi motor chungah minung pakhat minung an khat tuk i thi ṭha i thi ṭha in a thaw a chuak kho ti lo caah a nunnak a liam ko. Amah he neihniam i a ummi nih a chim. A citmi motor ah hin minung an tam tuk ruangah thi ṭha in a motor a chuak kho ti lo, a thaw a chuak kho ti lo i Thailand ramri an lu lio ah a nunnak a liam hi a si. A motor khaltu mongtu nih cun a nunnak liam i Chinpa Pau Lam Kim ruak cu a chia ta i a kaltak. Amah Pau Lam Kim he a kalṭimi a chungkhat pa tu cu motor in a ṭum ve i Pau Lam Kim ruak cu amah nih a buaipi tiah amah he neihniam a ummi pakhat nih a chim. Atu i a nunnak a liammi Pau Lam Kim ruak cu nihin tiang Thailand ram chungah a um rih i zeitindah an tawlrel te lai ti zong hngalh a si rih lo tiah Tidim peng ah hrambunhmi thawngzam cheukhat nih cun an langhter. Lung a fak. Kan ram a ṭhat lo ruangah miphun dang ram ah chungkhar pawcawmnak ding ca le amah pawcawmnak ding ca rianṭuan a kalmi lampi ah hi bantuk miphun dang ram ah kan Chin mino an lu an phawmi an nunnak a liam timi thawng theih tikah a fak ko ngaihchia. Hi vialte thawngpang um ti lo nak ding caah kan ralring kan tei hrimhrim a hau. Kan ral kan tei khawhnak ding ah cu Chin mipi le Chin ralkap kan lung a rual hau timi kha tuzaan le van langhter le chimchih ka duhmi a si. Zei si poah donghnak van langhter ka duhmi cu tutan Thailand ramri ah nunnak a liammi Chin pa Paul Lam Kim chungkhar an ngaihchiatnak Chin mipi nih kan umnak cio hrawmpi hna usih law a ruak zong tlamtling te an vui i Thailand palek le Lai rian ngeitu hna le rian ngeitu le ṭuanvo ngeitu hna nih an zohkhenh khawhnak ding caah an Pathian an thinlung rianṭuan khawhnak ding thlacam zong bawm cio hna seh timi kan chimchih ka duh. Alright, tuzaan lei kan ruah khom cing vial siseh law sau nawn khual kan tlawn tak hna lai i ka van lang kho lo si le a dam ko ti tu in ra ka thei u timi kha chimchih ka duh. Up here, God bless you, have fun guys.